Good morning, guys. Good morning. Good morning, ma'am. Okay, magdalita kay ang iyong classmate absent. Ano man? Absent si Alimokoy. Sanong ni absent man. Sayang nga wala gwapo na mo, ako na lang ani. Oh, ikaw na pinakagwapo. Sige. Kamot-bot. Ato duhaon ron magdalita kay naigong. Okay, sige, ma'am. Okay. Atong buhaton ron kay Simon Says Challenge. Simon Oh. Ang akong istorya, inyuhang tumanon basta na Simon. Pero wala gani Simon Says ang mulihok Ito ulo. mutuman kato. Ah. Kato to ang kuan. Si kato. Yara. Kanan. Kani. Okay, ready? Okay, ma'am. Okay. Hindi, ma'am. Simon. Kuuta inyong lubot. Ma'am, nga naman ni ma'am. Sayop siya, ma'am. May Simon. Yan yung kuot man eh. Oh, kana. Angong ko ang naay Simon Says. Yan ang kuot ko sa inyong lubot. Unahangol kay kag Sa ato pa, mayo nga. Oh, wala gani ko nga Simon Says. Kuuta ang lubot. Sungkot kasi ma'am. lubot. Ay, nagpasik kayo. Naminaw Okay. naman na gini nga. Ready? Ang naon niya. Simon Says. Lukso. 1, 2, oh, lukso. Wala sa blok ko. Simon gani. Paminaw lagi. Ikaw go, di mo ko gaminaw. Pana. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Simon Says. Ambak. Oh, Oh, Simon Says ambak. Namahid na ni ma'am. Kuha og dahon. Oh, dira. Oy. Kuha og dahon. Ale, kano wala man kay Simon kano kuha og dahon. Kuha og dahon. Wala man kay Simon. Sakto ya, ma'am. Eh. Ni Simon. Simon Says, hapak ka si Ernesto. Oh, nanghapak man ka nga. Wa man kay lawa. Wa man kay lawa. Wala man ka manghapak. Hapak ko. Hapak kay mo galingon. Hapak kay kung bulingon. Paita ni trabaho, ma'am. Yeah. Kuha og chinilas. Ano pilit mo? Pagkuha og plastic. Simon Says, pagsulog po siya sa nina. Kulingan sa nina. Simon Says, kuha og dahon. Dira, ma'am. Wala sila. May dahon sa guroy. Ha? Wala ka mo. Simon Says, kuha og dahon. Gramo. Ay, gramo. Simon Says, tuwad. Sige. Simon Says, lukso. 70. Honong! Oh, yung ano ni Honong man mo, nga wala man tayo Simon Says. Sige, takulingin yung kakulingon. Ayaw og Honong! Wala may Simon Says. Ayaw huno. Simon Says, sayaw! Ayaw og Honong! Simon Says, tuwad! Tuingog na! Mamay, kita na. Iandar, ma'am.